Mae gwefan a archifau Sir Ddinbych yn caniatáu i chi wneud mwy o'ch cartref. Gallwch ddefnyddio'r wefan i chwilio catalog a gweld beth sydd gennym, gwneud trefniant i ddefnyddio'r gwasanaeth o maen llaw, gweld copi digidol o gosgliadau o gosodau ar gael, gofyn am gopi o ddogfen a thalu ar-lein. Mwyn defnyddio'r gwasanaeth, bydd angen i chi gofrestru ar y wefan. Bydd angen i chi rhoi wybodaeth sylfaenol amdanoch chi eich hun, gan gynnwys eich enw, eich gyfeiriad a chyfeiriad e-bost. Wedyn, gofynnir i chi gytuno ar telerau a'r amodau. Os rhowch eich cyfeiriad i bost i ni wrth gofrestru, byddwch yn cael e-bost automatig yn cadarnhau eich cyfrif ac yn gofyn i chi ddewis cyfrinair. Unwaith y byddwch chi wedi gyfrestru, gallwch fynd i'ch cyfrif o unrhyw gyfeiriadur, llechan neu ffôn. Os penderfynwch chi ddod i'r archif eich hun a ddefnyddio eich gwasanaethau, bydd rhaid i chi ddangos dogfen adnabod gyda'ch enw a'ch cyfeiriad arni, neu ddangos tocyn darllenwr rhwydwaith ymchwil archifdau ysuriol. Un o fanteision niferws ein gwefan yw gallu i gadw lle ymlaen llaw mwyn defnyddio'r ystafell chwilio. Defnyddiwch y calendar mwyn cadw lle a dyddiad sydd ar gael i ddewis yr offer a byddwch ei angen ar gyfer eich ymweliad. Enghraifft, darllenwr microfilm, cyfrifiadur neu ffwrdd map. Os nad ydych yn sicr beth fydd yn angen arnoch chi fyddwch yn gyrraedd, gallwch nodi unrhyw sylwadau yn y nodiadau ychwanegol. Os byddwch angen ysbrydoliaeth i'ch helpu i benderfynu beth i'ch chwilio amdano, gallwch bori drwy ein ganllaw testunau sy'n rhoi gwybodaeth am bynciau, megis genedigaethau, briodasau, marwolaethau, cofnodion cyfrifiadau a chofnodion wrcws. Bydd y bar chwilio catalog yn ymddangos ar bob tudalen ar y wefan a gallwch hefyd gael aton syth o'r dudalen hafan. Yma, gallwch chwilio am air allwaneddol, neu agor y bar chwiliad manolach i weld rhagor o opsiynau. Bydd bob chwiliad yn edrych drwy'r holl allweddeiriau'r defnyddir ar gyfer bob gyfnod yn y catalog mwyn cynhyrchu rhestr ganlyniadau. Gallwch sgrolio drwy'r rhestr i chwilio'r casgliadau, neu defnyddiwch yr opsiynau ar ochr chwith y dudalen mwyn cyfyngu ar ganlyniadau'r chwiliad. Unwaith y byddwch wedi dod i hyd o rhywbeth mae gennych chi ddiddordeb yno, diciwch arno mwyn dewis y gyfnod hwnnw o'r catalog. Dewisiwch edrych yn ôl hiriachaeth mwyn agor catalog llawn ac ehangu'r gwmplen mwyn gweld rhagor o gofnodion yn yr un catalog. Os ydych yn bwriadu dod i'r swyddfa eich hun i weld i'r archifau a ddeithoch o hyd iddynt yn y catalog, gallwch ychwanegu'r eitem ar eich rhestr fer. Bydd hyn yn cadw'r eitem yn eich cyfrif, fel na fydd angen i chi chwilio amdani eto pan gyfreuwch. Os na allwch chi ddod i'r swyddfa i weld eich archifau, defnyddiwch y botwm dyfyn brys mwyn gwneud cais am gopi. Bydd aelod o staff yn edrych ar yr eitem ar eich rhan, ac os nad yw'n rhy fregus a bod modd eich opio, byddwn nhw'n anfos dyfyn brys atoch am y gopi a gallwch dalu amdano ar-lein. Gallwch hefyd edrych ar gynlyniadau eich chwiliad ar syllwr map. I wneud hyn, diciwch ar y botwm map a ganlyniadau eich chwiliad. Gallwch glosio i fewn ac allan honeuau o fapiau ordrans hanesyddol a hyd yn oed rhoi hen fapiau dros rhai mwy ddiweddar mwyn gweld sut y mae trefi a phentrefi Sir Ddinbych wedi newid dros amser. Os gwelwch ddelwedd bawd yn eich rhestr ganlyniadau chwilio, mae'n golygu bod delwedd ddigidol o'r gasgliad i'w gael. Drwy ddewis y cyfnod yn y catalog a chlicio ar y ddelwedd bawd, gallwch agor delwedd fwy y bydd modd i chwyddo mwyn gweld mwy o fanylion. Mae staff a gwirfoddolwyr yn ychwanegu deunyddiau newydd yn gyson a bydd ein hadnoddau ar-len yn tyfu ac yn datblygu dros y blynyddoedd. Rydym yn gobeithio y byddwch yn mwynhau ein gwefan ac y bydd yn ddefnyddiol i chi wrth i chi archwilio eich archif.